Kajinga tu kana sepang arngut kiteman kibalet yalang samla hakawe ka klau bakenja. Don kawe ka snong basyong basa ubah hapi. Ubah hapi uludon sau postem ka arta bat ka kong na siya kladon lai puhnyaw snem. Ka kong na siya kadai ka briw ka balasale ben haulok kadon kun tang kawe ka kun kentay. Ubah hapi ru, udai ubaladon uway ukun sinrang. Bat udai ubriu ubalayap lok. Ha kaway kasngi, kakong nasa bat ubah hapi, kilit syongkay ha kaway ka jaka baken jabriu. Kadba kini ki arngut kidang ya syongkay, ubah hapi udah kedup ye ja kakong nasa bat ulaong. Nasa, kalaya kenduk biang ya pi hadien arpus nem. Tementaro ngiladon biang kajingnya day lasan snem. Ngakwa banya saklang no bat pi. Kanasa kalaong. Tusya nala itan katne yok ki yo i ki briu. Ubah hapi ulaong. Kimat yo iken ngate ngam tieng namar nga ie japi na du mensyua kat hadu menta. Markum ta sipang kanasa kalaong. Happy yang nyelet nyo namar balas lem. Happy ulaong pitip ni em nasa dangalawan nya kendu ya pi ngam jukwa syu banlet namar nga benut ya pi. Shua makin ya klat no happy udah kedup ye cekan nasa. Winut ulok parim jong kan nasa ula petu ya kalok la jong na tenrai jong uwe uding. Kadba kan nasa kadang nyak jenti banlet no sayeng. Winut ula bitar ya kan nasa bat ulaong. Ngalayo i ya pi nasa bat piwan ya syongkai bat uway ubriu. Pimla ban le kumne namar pide ka lok jonga. Kakong nasa kalaong. Kajing ya de jonga bat pi kalakut na du henriu hinyaw snem mensyua. Pile ben nga bat kakun mentangam don jing ya de syu bat pi ngala ban le kat bangamon. Winut ulaong. Lada nga ino makanaya pi, pimla ban wat briu biang na lor jonga namar ngadang im. Nganum siya dan lay ru. Kakong nasa kalaong, o pilayo i bangalasuk pat ka Khun Ruh klahe kla Samla. Takadaw pimut ban wanle dan bor, pet cetay, wat jupen wit jaka lenti jonga, yo nga hela briu sibit. Kanasa kalet nyo la kalenti la jong. Kasarika ka kun jong kan nasa kadon hayeng katno ka le kemen ha kata kasngi. Tang syurung ka Kmie hayeng kasarika kalaong. May nga kwa di syadut to pensyat sa may. Kakong nasa kalaong. Are kumno kumta ka kun jong nga ka bom judidut menta ikwa syadut. Day ba kwa syadut ne pila syok jengi ja utu unong aidut. Kasarika kelarki bat kalaong. Kumno may pitip banga itenat bat nga iye ja uvili. Kami kalaong. Nga itu bat nga tip bahaya ka jinglong jong pikun. Kami jong kasarika kalaong. Sapawan kaino la syai kinkun ya uvili. Bangin yo ya kren bangan tip ulang ukena ubakumno. Kasarika katno kakemen bat kakedup iye ja kakmi lajong. Ha kasngi kababut, uwili ulawan haying jong kasarika. Kami jong kasarika, kaklemdet syano hakata kasngi, kaap kenang yu ukpa jong uwili haying. Enda uwili bat ukpa kilawan haying, kami jong kasarika mar bapli ya kajingkang. Kala kendit tret kumbayu tedong pesen namar hapi ude ukpa jong uwili. Kakong nasa kladum kabut kastat pat kalaong. Kumno ngan le, mga kakmi ngaya it bat ngadon jinga day bat ukpa jong uwili. Sa kakun jong ngaru, kalet ya it bat ka imon samla ya uwili ukun jong hapi. Kakmi kalaklu markli, kamnang syu wat bakan te syaru. Endala day hakaporjan mit, kakong nasa kalakot ya ubah hapi ba unwan ya kenduk kenang ya ka. Enda upa hapi ulawan ya kendu ya kakong nasa. Kakong nasa kalaong. Hapi
Yangin ya Janai no namar ka Khun jong nga ka hok ya Khun jong pi. Ubah hapi ulaong. Nasa kamla banlong kumta. Mensyua por bangidang Samla imei ipa jong ngi kimsuk. Mentapat saki Khun jong ngi kiba ap kang ya ka jingede jong nga bat pi. Ngate ngamla ban pediang ya kane. Uhapi bat kanasa kilaya kedup iwei bat kilaya yam baro arngut. Ulok barim jong kakong nasa ulayo ibiang ya kanasa bakaya kedup bat ukpa jong uvili. Uvinut ula shondur daka mobile jong ya ka jing ya kedup jong kine ki arngut. Bat ula send na WhatsApp nombar jong kakun. Kasarika kelas nyo dombha habakayo Kmie ya ka Kmie la jong. Enda ka Kmie kalawan haying, kasarika kalaong ya ka Kmie la jong. Kumnome pimleran ban riam kum badang Samla ka tenban briuru. Piyat sharum shandeng na lor balamit, syae piwan. Kakong nasa kamlat krenshu sipang. Kasarika kalaong, piwan syae may. Piwan ya kendu Samla bat uktau jongan ya may. Ka Kmie ka petno na marka sngew leran ya ka Khun la jong. Kasarika kalaong, balay may pinchupet kumto haba ka jubab yang nga piklampat ay. Ka Kmie kalaong, mano baya tu ya pikun. Kasarika kalaong, ipa iyo iya pi, bat ilayo shondur, isenpat yang nga. Kasarika kalaong biang ya ka Kmie la jong. Katne la temben ru, dang kwa Samla. Ha ka jaka ban sumar ya la jong bala temen, bun kampen ban bandet ya kendu Samla. Ka Kmie kalaong, sengap se Khun yang akan diat. Kasarika kam sengap, katim katalai ka Kmie bat kalaong. Pim sengu tu se mei ba ipa ila ino ya pi mensyua, balai pim don jing ting se ban wat bru biang. Ngate mei ngas ngeu le ran, kumno ngan ya to haba ka akor jong pi kumne. Kasarika ka petno na kamera songkai, ka letno sa kamera tia la jong. Uwili utip ya kanya ka kubor na marlaya tu kasarika. Uwili ru ula mai ukpala jong bat ulaong. Ngate pa ngas ngeu le ran ki jingle jong pi na lor ba pila temen. Ukpa jong uwili ulaong. Ngi baro arngut ngi ya iet, wat jubatai damame, me mem tip ya ka ru. Bat ngadei ukpa jong me. Uwili ulaong, ngatip pa pidei ukpa jong nga, piru pidei ban le kum ukpa ken, le pan ban kum ukena Samla. Uba hapi ulaong, nga bat kan nasa, om dei bangi don jinga dei tang menta, Henry ngilaya iet na du arposne mensyua. Ukhun jong ulaong biang, Toya Janai no ken namar pi baro arngut laya janyo seka kerdan pait me itru dang let jalang Samla. Uwili ulet no sa kamera la jong ukpa usa hajing perkat marway. Kanasa ka syong hajing tia bat kayam. Uba hapi ufun ya kanasa ha katakapor. Bat ulakali. Balay na sa piyam. Henry ha katakapor. Lawan ka sarika klakni ya ka mobile phone jong ka Kmie. Bat kalaong. Jingklem akor kini ki Kmie ki kpa jong ngi tiang ngamnang syu ban batay. Ka sarika kalaong biang. Nadu menta kasngi ngandum ay mobile syu ya pi. Haba pila tip temay bang ngaru nga it bahaya uwili. Ka sarika kalamaham ya ka Kmie bat kalaong. Kan bang ang padep ya to mga bat uwili, pimbit banlet shano. Ha kasngi ka babut, kasarika klet ya kandu ya uwili bat kalaong. Wili, kabhaya ngi bangin ya penbet no ya katarik ya to jong ngi kloy. Henry ime jong nga bat ipa jong pi, takin sa pen ya klat ya kachingi jong nga bat pi. Uwili ulaong, dongan sawan nyalam ni ipa haying jong pi lasay. Ha kasngi ka babut, uwili bat ukpa kilat haying jong kasarika. Kasarika kapan itu ya ukpa la jong ya ukpa jong uwili uba hapi. Uba hapi uya kublay ktibe tik ya ukpa jong kasarika.
Uvinut utip ha sepang ka jingyade happy bat kanasa. Henry klem ong namat ukwa baka kunjang kanya tono bat uwili. Knang baka nasa kan kierno happy. Kasngiya to jong kasarika bat uwili satang artayaw kladey. Ukpa bat kasarika kilabun kambha tilit tit jan bat ki jington kam hayaw. Endalamit uvinut uladik kiat uwan na kamra tia jong kanasa ula pentit jan deya ka bat ula aya kalok. Henry kanasa kampediang ka brat samadan. Uvinut ulaong pet nasa nga iya japi bat omdon bala ban penyaklat yang ngabat pi lano ru. Namar kas ingkrung lato yang ngabat pi. Kanasa kalaong kacingnya de jong ngabat pi kelakut nadu hinyaus na mensyua mentangam icu ya pi. Bat ngam pediang ya pi basa sisin pensyukur yang Kmie no nang ne na kamra jonga. Uvinut ulaong ngadon hok ban tiak bandem hang ne ha kamra namar ngadei ulok jong pi. Uvinut ulaong o pi bek nang yang namar pi mot ban pawan ni happy ba pinya yo enjoy. Ngam ailat dan lelei ru. Uvinut ula show nasa ha kamra bat ha kata kapor uba happy ula wan ha kamra jong kanasa. Uvinut ula kandet bat ula ong merung ha me uklam ran. Uba happy ula ong ngarung ha jingkang ngawan wat knang ya kanasa namar bakas ngeusi. Kasarika kayo sngow bayabun ketien ha kamra tia jong Kmie kelait mare wood. Uba happy ula ong kat ne nasa pisha syok ha une ubriu balek benya pi yalit sa no bat nga. Kasarika katang syok iya ukpa jong uwili kala ong kensan mei mentang la armet. Kmie kala be uba happy bat kala ong nga kam iya jaka kun banya pi. Uba happy umi deka jingdom haying jong kanasa. Uba happy tang supoy haying ulaya tu ya uwili bakasarika kala armet. Uwili ufun wood ya kasarika bat ula keli. Bakade shisha kumta se sarika ia tu ipa yang Kasarika kala ong wili nga shutok ha kmat jong ime jong bat ipa jong pi. Namar ipa jong pi imut yang lam no yi ime jong baki mut banya sa lang no. Uwini ula ong kinget se haba pi ong mapila armet. Kasarika kala ong ime i ong be ikam ie jang bat ila be ipa jong pi na ying jong ngi. Kasarika bat uwili baro arngut layar ki namar ki mut ba omdon batib. Henry Kmie jong kasarika kalayo osngolot ya ka jingya kren jong Khun bat uwili. Kakong nasa kasngobitar ya ka jingmut ba syukor jong kasarika na lor ulok ba lekbenya ka hakipor bla debru udon lang haying. Kakong nasa kamino haying kalit sakno bat uba happy. Kasarika bat uwili kim yo syu ban nyato namar Kmie jong kasarika kladei ka meina jong uwili. Bat uba happy uladei upana jong kasarika. Lada episode tenat, like, share, bat subscribe ke channel, bat saya komen.